Byenveni pour swiv Nouvel Sport ozordi. Nou konmans avek volleyball. Konpetisyon KVB Zone 7 ti terminen yer avek bann match final e se lekip Swim Blue Pals ek Quatre Bornes ki sanpyon. Pour Quatre Bornes, zot ti bat Praslin Girls dan final, 25-22, 25-16, 17-25 e 25-17, ki fer aprezan sa lekip ki sorti Maurice, se zot ki pou bezwen defann zot tit dan 25yenm edisyon ki pou fer Madagascar. Sete lo pwennyen e mo lankourazman sorti kot Minis Mitcy Larue, an plis ki sa, soutyen manm piblik ti la, ti'n rann lapel sa final, sirtou par Praslin Girls. Devan zot ti lekip Quatre Bornes, lekip ki ti'n fer tonbe sanpyon tit sa konpetisyon asou. Rankont tre sere pour konmanse, me Quatre Bornes i reste en pti pe pli meyer dan zot kalite zwe. La zot pran par enportans a lekip sorti Maurice, zot ranport premye set 25-22. 1 lo 0 pa ti tarde pour vin 2 lo 0, sirtou ler ki dan sa dezyenm set, bann zwer lekip Praslin Girls i ranpli avek bann fot personnel. Pa kapab repet sa ki zot ti'n fer dan bann rankont poul kot zot ti'n bat Quatre Bornes. Sa lekip Quatre Bornes ti'n fer byen zot travay lakour, konn en pti pe febles sa lekip Praslin Girls. An plis ki sa, sa piblik Seselwa ti la, alor sa osi ti'n met en pti pe zot dan lafreyer, me zot ti pou sirmont sa ler zot konsantrasyon i reste o for menm. La sa lekip sorti Maurice, se zot ki fer sir la zot met Praslin Girls ater ler zot pran dezyenm set 25-16. 2 lo 0, Praslin Girls apre pa ti anvi dezapwent bann Seselwa ki ti'n desann sirman an gran nonm kot Palais des Sports. La dan trwazyenm set, zwer volleyball ki anmenn plis keksoz, sanz en pti pe sa kalite, mwens fot, sa ti neseser. Les Quatre Bornes desid de fwa avan zot kapab dir fer tonbe sa lekip Praslin Girls. La sa trwazyenm set ti parfe pour sa lekip Praslin Girls, se zot ki ti pe sorti byen latet anler, zot pou fer sir ki zot pran bon bato pour al Praslin, alor sa pase devan Quatre Bornes, la zot pase lo sa skor dan sa trwazyenm set, 25-17. 2 lo 1 ti'n merit relans Praslin Girls dan sa final, plito refer, zot les Quatre Bornes retournen avek bi ki la sa lekip sorti Maurice i sirman pa ti anvi ki sa rankont i al desid dan senkyenm set, ler ou pran kont sa piblik Seselwa. Donk reste for, reste solid e for, zot reganny zwe sa de set oparavan, sirman ki ti pe anmenn en pti pe difikilte pour Praslin Girls. Kot la ankor sa lekip Praslin Girls i bloke dan zot zwe. La fodre dir tou ti'n tonm byen pour sa lekip Quatre Bornes ki ti pli bon fason pour fer fini sa katriyenm set, 25-17. Donk Quatre Bornes i sanpyon 24yenm edisyon konpetisyon klib Zone 7. Dabor, mon ti a kontan felisit Praslin parski zot pa demerite non pli, zot annan en kalite de jeu, en konbativite kanmenm ase gran. Me mon ekstra kontan, mon ti a kontan felisit mon lekip parski nou ti le sa koup la e nou ti le pran en revanš par rapor a nou match ki nou ti zwe la dernyen fwa. Donk, mersi o piblik Seselwa, mersi pour tou sa ki nou'n gannyen isi konm eksperyans e viv le volleyball. Nou bann zwer in antre dan zwe tro tar. Sa tim in pli lafen ki nou, zot pli anvi sa match. Sport i koumsa, sa ki pli anvi, se li ki ganny match. Parey ou'n vwar, nou'n bezwen, nou bann zwer ki sipoze pe deblok nou, in al sorti dan dezyenm set, trwazyenm set, kot in kout nou ser apre. Wi, se sa. Tou bann dimoun osi ki pe get sa konpetisyon, pran lekip Praslin Girls ki premye fwa ki'n vin dan sa konpetisyon, mwan mon war i ase pozitif pour sa rezilta. Zisteman, si Praslin Girls pa'n kapab kit tit sanpyon klib Zone 7 Sesel, par kont, Swim Blue i fini sanpyon sa konpetisyon lo style, kot zot pa'n perdi okenn set dan sa sanpyona. Dan final, Swim Blue i bat Gendarmerie Nationale par 3 set lo 0. Kaptenn lekip Swim Blue, Ian Fino, pe pran lakoup sanpyon konpetisyon Zone 7. Dan sa final kont Zandarmri sorti Madagaskar, Swim Blue ti annan en setyenm lafors deryer zot, sa pa lot ki sa piblik Seselwa ki ti debord Palais des Sports Sanmdi dan sa final. Me zis avan sa final, ti zis en parkour 3-0 pour sa lekip Swim Blue dan sa konpetisyon ki ti pe fer zot premye partisipasyon. Donk, premye fwa ki zot zwenn Zandarmri dan sa konpetisyon, zot osi, zot routen ti anba lasann, alor sa Swim Blue ti pe fer sir ki tou keksoz i al byen. Toudswit, zot en pe kalm dan zot zwe, efikasite, se sa ki fer en pti pe sa diferans. Swim Blue pa ti tarde pran premye set 25 lo 20. Zot ti'n ganny sa lagam, sa sanpyon Sesel 2017, alor sa lekip sorti Madagaskar, tenan tit sa sanpyona, ti'n zis ganny kit deryer. Kaptenn Fino e konpanyi pa ti anvi ki les manm piblik sorti avek ankor en lot dezapwentman dan en dezyenm final. Donk, zwe en dezyenm set pli solid, pli kosto, e la Swim Blue, atraver zot kalite, kapasite, se zot ki ankor enn fwa fer tonbe Zandarmri. La ti'n ariv 25 lo 17. Trwazyenm set, Swim Blue se ti fer sir ki zot met en lafen avek sa final, menm si la dan sa trwazyenm set, Zandarmri i esey menase, me pa ti tro for, pa ti tro danzere ki zot ti kapab fer tonbe sa lekip Swim Blue, ki zot ti annan zis pour fer sir ki san dout sa sanpyona pa kit Sesel par lot kote dilo. La dan sa trwazyenm set, se ti sa ki Swim Blue i fer, alor sa pa ti drol pour vwar zot fer tonbe sanpyon an 2016. Swim Blue alor sa ki sanpyon, ler i pran sa trwazyenm set, 25-23 pour fer fini 3 lo 0. Fransman, verite, mon kontan. Mon kontan akoz sa bann marmay dan lepase in ganny maltrete. Mwan mon'n ganny maltrete. E la ozordi, gete lekel ki fer Sesel fyer. Sa ki fer Sesel fyer, se sanmenm sa ki zot ti zete dan lepase. Mon kontan e mon pou kontinyen o maksimonm ki mon kapab pour mwan anmenn Sesel devan e anmenn sa tim volleyball pli lwen ki i ete ankor ozordi. C'était un grand match et on n'a pas su profiter des opportunités. L'équipe seychelloise s'est déjà peut-être préparée des années avant, 2 ans avant. Pour lantrener Swim Blue, Olivier, se ti en konpetisyon dir, me en bon planifikasyon i touzour anmenn en bon rezilta. On a travaillé dur pour ça. Tout le monde, le staff, les joueurs. Aujourd'hui, j'avais un plan de jeu que j'ai donné, j'ai fait la vidéo sur leur match en demi-finale. Les joueurs, pendant deux sets, ont fait ce qu'il fallait. Et on a joué avec maîtrise. Et le dernier set, on s'est encombré le cerveau pour pas grand-chose, parce qu'on a fait des cadeaux du ciel. Mais le bon Dieu a été avec nous sur la dernière balle, donc mérité. Fier de mes joueurs. Pour bann zwer Swim Blue, se ti senpleman sa piblik ki ti deryer zot dan sa konpetisyon ki kapab fer en diferans dan sa final. On est très content. On est très content, vraiment, on a souffert aux entraînements pour pouvoir arriver à là où nous sommes aujourd'hui. Vraiment, merci au peuple seychellois parce que moi, franchement, c'est le peuple seychellois, les supporters qui nous ont donné cette victoire. Tellement ils étaient en train de crier qu'on n'a même pas senti une seconde de fatigue. Vraiment, merci au peuple seychellois. Ebyen, sa i premye tit sanpyon KVB ki Swim Blue i ranporte. Nou reste touzour avek volleyball, kot lo kote bann meyer zwer dan sa konpetisyon pour fanm, lekip Quatre Bornes i pran preski tou bann tit endividyel. Sel li atraver Praslin Girls i zis kapab pran meyer setter Avril Waro, meyer atakan osi byen ki meyer zwer sa sanpyona i Angélique Adeline. Mon kontan, nou'n travay dir, so rezilta in prouve pour li menm, yeah. Me perdi sa final, i en pti pe pli dir ankor kwa? Pour premye fwa ki mon tim i partisip dan tel konpetisyon koumsa, nou proud kanmenm nou sorti dezyenm, nou travay dir, nou'n ariv dan final, nou kontan avek rezilta. Pour zonm, lekip Swim Blue i pran preski tou bann tit meyer, Yann Fino, meyer atakan, osi byen ki meyer zwer ki'n fer plis servis pli byen, tit MVP, meyer zwer sa sanpyona in al osi pour kaptenn Swim Blue, Yann Fino. Lakonplisman pour mon tim sa. Sa trwa la, trwa sa selman gannyen la. Pour mon tim sa, pa pour mon personnel. OK, mon ganny bann tit. Sa travay endividyelman tou. Selman trwa ki mon fer la pour mon tim, pour mon manager. E zisteman, meyer zwer, MVP. Yeah. Nou konnen dan Jeux des Îles, me ou pe get sa enn laba. Jeux des Îles, fransman, pour dir ou, mon pa tro krwar mon pou la, fransman. Deza, akoz mon travay, so mon committed plis ek mon travay la, mon pa konnen. Selman mon 90 poursan, mon krwar pa si mon pou kapab make it. E pour Sesel sa, Fino. A, mon konnen, me still, mon travay pas avan menm. Vreman, akoz mon krwar tou sel la i konnen problenm, sitiasyon ki ti pase avek national team avan, non? Avek federasyon. Mon pa anvi sa repet ankor, mon. Di, mwan, sitiasyon in arive la, pli, la, i 5 an apre, 4 an apre, la. Vreman, mon vye, mon konmans fatige, mon, ou war. Mon letan pou donn mon travay, pa donn mon klib. Selman la, ou pou bezwen partaz sa pri ziska ou pou seri li sa. Sa ben wi, mon deza ganny avan. Mwan, vi ki mon pe ariv lo lafen menm, mon konmans kwi la. Mwan, mon donn mon team. Donk, randevou pour en lot konpetisyon Zone 7 isi Sesel, i kapab ankor dan 2 zan. Serten reaksyon manm piblik dan sa sanpyona kot lekip Sesel Swim Blue i sanpyon e Praslin Girls i vis sanpyon. Zanmi Sesel sanpyon, tou kou. In fer en bon travay e kontinyen dan sa bon travay kot pe fer. Ozordi mon vreman kontan. Lazwa, loner pour Sesel. Selman Swim Blue in arive fer li, me Praslin pour son premye fwa, mon krwar i fer Sesel fyer akoz in al dan final, in sorti dezyenm. Me Swim Blue in kapab fer sa lakoup pour Sesel sanpyon e mon felisit Swim Blue, me mon siport Team Praslin Girls akoz zot in fer bokou byen. C'est un peu dur, mais c'était bon. Akoz skor pa bokou dekalaz. Wi, bon, c'était good, c'était good. Final ki vreman enteresan. E pour trouve se ki Swim Blue in montre son siperyorite. E pour mwan, mon apresye ki mannyer Perrin pe zwe. Annefe, Perrin i sipoze libero, me mazorite letan, ler Perrin pe set, Zou Jones pe anmas premye boul, Perrin ler i set, mon pa ganny konpran mwan. Dir pronostik Swim Blue 3-0 sanpyon e Praslin Girls osi felisitasyon, zot in sorti en long way e zot in kapab fer ozordi pour Sesel zot sanpyon. Nou prosen size dan bilten i foutbol, kot lekip Red Star Defence Forces in byen demar zot dezyenm sezon dan Lig Premye Divizyon. Yer dan zot premye match lig pour sa sezon, Red Star ti bat Côte d'Or par 2 gol lo 1. Sa match ti zwe Stad Linite e atakan malgas Jocelyn ti skor de fwa. Côte d'Or ki pe zwe an blan ti konmans pli for, de fwa zot ti ariv pres avek gol zot oponan, san kapab servi zot sans devan gol. Sa lekip Pralinwa ti'n krwar zot ti'n ganny sa gol lavantaz 15yenm minit, Colin Esther ki kas defans pour zwer malgas Vaovi, son lese i repouse par golkip Jérôme Dinguel, zis dan lipye lot frer Vaovi ki li skor, me selebrasyon Côte d'Or ti koup kourt, asistan refri Emile ti'n sinyal en pozisyon offside ki pa ti fer kontan lantouraz Côte d'Or. Pti a pti, Red Star Defence Forces ki'n ranforsi lekip pour sa sezon ti konmans antre dan zwe. Lo sa korner, Jocelyn, ni defanser Warren Melly e Travis Scott pa ti kapab konekte. Lot kote ti demann tre bon parad defanser Michel Souris pour anpes Vaovi met sa enn lo target. Souris pa ti zis enplike dan defans, i pa ti pas lwen pour ouver skor pour son lekip 31yenm minit, son lese first time ti demann tre bon parad golkip Neddy Lesperance pour anpes sa enn fini dan gol. Red Star Defence Forces ti'n konmans kit presyon lo gol zot oponan e pa ti drol ler zot ti kree en lot sans, pas Errol Bacco ti kas defans pour Jocelyn, nenport koman defanser Jones Joubert ti met li ater an deor kare penalti. Pour Joubert ti en kart zonn e Red Star li ti en free kick byen plase, sirman pour zot atakan malgas Jocelyn. Ebyen wi, sete li menm ki ti pran responsabilite, san problenm i fer konte lo en zoli free kick, Red Star ti kapab gard sa lavantaz 1-0 ziska lafen premye lanmwatye. Sa lekip an rouz ti reste danzere boner dezyenm lanmwatye, ler Jean Tigana i mank en sans kler skor kont son ansyen lekip. Red Star Defence Forces ti paret konfortab ziska 69yenm minit, ler Andrew Onejay perdi boul avek Colin Esther lo lezel e li pour santre pour Vaovi ki pa manke pour fer konte. 1 lo 1, ti reste ankor 20 minit pour le de lekip fer ladiferans. E plis problenm pour Red Star ler zot defanser kle, Michel Souris, i ganny en kart rouz pour son aksyon lo zwer Côte d'Or. Ti devret lavantaz pour sa lekip Pralinwa, me plito sete Red Star Defence Forces ki ti fer lesansyel. 6 minit avan lafen, gran boul sorti dan defans, Jocelyn i pase fasilman devan defanser Benoît Marie e Jones Joubert e pa ti donn golkip Lesperans okenn sans. 2-1 ti skor final, bon depar pour Red Star Defence Forces dan Lig Premye Divizyon sa sezon. Taktikman, nou'n plito ekout sa ki zwer, sa ki coach in dir, e zot in met li an pratik, e sa in ede pour nou kapab ganny sa premye gol. E parey ou war, dan dezyenm half osi, kot nou'n perdi en zwer avek en kart rouz, me sa i pa'n tro afekte nou, plito nou'n regroupe, nou'n reganny en gol ki'n benefisye nou. Savedir, i montre nou pour dir nou annan ankor keksoz pour nou fer. Nou bezwen travay en pe pli dir. I dezapwentan, wi, nou'n perdi. Me parey mon dir, nou bezwen al travay pour nou kapab pran nou dezyenm game Sanmdi. Mon krwar nou'n fer bann bon recruitment ki ozordi parey ou trouve in kapab pe benefisye nou konman en tim dan Premye Divizyon. Target? Target, lager tou sa ki annan, ki federasyon i mete konman konpetisyon. E pour kontinyen, pour mark lazournen bann madanm ki ti tonm le 8 Mars, en group madanm ti prezan kot Stad Popiler avek bi ki atraver legzersis zot kontinyen gard zot lekor fit e an bonn sante. Sete Minis Mitcy Larue ki ofisyelman lans sa moman legzersis ki pou mark lazournen pour bann madanm ki tonm le 8 Mars. Minis Larue ti demann bann madanm Seselwa ki dan spor pour kontinyen devlope e fer Sesel vin pli fyer dan zot rezilta ek bon performans ki touzour zot gard sa o nivo. Sirman bann fanm Seselwa, i annan ki'n fer bokou dan kontribisyon atraver devlopman spor Sesel. E la lezot madanm pou swazir marse, taye pour zot kapab kontinyen gard zot lavi fit e an bonn sante. Avan deroulman marse oubyen taye, sa ki ti pou fer plis letour Stad Popiler ti pou vin apre, me tou ti konmans avek en moman legzersis avek Dorothy Isidore. Lavedir plis mouvman, plis brile e sirman bann madanm prezan sa zour ti pe byen amiz zot lekor dan sa pti moman legzersis. Ou lasante, ou responsabilite, ti osi pwen for dan sa pti lamars pour mark lazournen bann madanm ki le 8 Mars. Bann madanm prezan ti apre annan pour teste en pti pe zot lendirans, kapasite atraver taye, me bann ki pa ti kapab taye ti kapab marse. Alafen zot ti kapab dir zot tou wi, en gran wi, nou'n fer li dan en fason ou en lot pour mark lazournen pour bann madanm. Mon ankouraz zot pour zot vini fer en pe legzersis, at least parey in dir, 30 minit par zour. I bon pour lasante osi. That makes you fit at the end of the day. So I think they should do more of this sort of get together, if I shall say. So then people can enjoy more. Even kids, like my one loves running around. So yeah, it's a good idea. So hopefully everybody can join in. Ankouraz bann madanm ki pa pe fer legzersis, pa kanmenm zot meg. You never know, kanmenm nou menm nou kapab annan nou problenm lasante. Mon ti ankouraz zot pour vini, vin montre nou kapasite ki nou annan konman fanm, tenir nou for, pa les nou tonbe. E lo sa not, mon termin Nouvel Spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, pas en tre bon lasemenn travay.